taking over the jungle. Hey. Ah, yeah, we taking over the jungle. Bad by nature, the hot Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve route. This is take over. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Ah, yeah. We're taking over the jungle. Hey, what's up? Still Mr. Nation. Hello to my players. Welcome to the Nayful Podcast Players Edition. We are coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can visit our website at electronic.co.za. Today in the studio, we are joined by Uchotela. Uchotela, go bankana no hotel. Ujoaha. Yeah, Mazaleni umthika. Yes, uhood ke lo pha ku background. Uhleli ke neqabane lakhe umagatyeni umamali unkomo ibomvu. Inkomo zibomvu man. Inkomo zibomvu. Yeah. Eyi1 kaloku inkomo ebomvu. Ozizi ingoma eyi1. Sibize wrong isiduko sabani uzoba sengxakini. Uzingxaki yantoni nguyi1 inkomo eyi1. Why is reprender? Aja ku defensive. Why is reprender? Oh sorry. Zingoma zibomvu my sister. Inkomo ezibomvu nathi inkomo zingoma ezibomvu uyi1 cela usondeze mic anivakali kaloku nethu umuntu mina bencima fama nathi nca ngendlebe then umlomo wenu ujonge mic in hey yo uthika mazana ayathatha le mic past oh ewe ya makangena lokhu magatyeni bras umvalelo akhonda ngena change voice ebengathethe lihlobo nje qala kodwa nayo ngena nje mthika mazakani awubenzela awkward kodwa mina so sinomthika sinomagatyeni sinomaqhamela maxa okanye maxhamela uthi nxa uzithutha siphine sabuye lapho again kaloku besinga record nje no I mean kaloku kwi episode endandiyenzile apha sasithethe ngento yesiduko ndatrenda ku TikTok kusithiwa mina nikwazi uzithutha. Okay, so nasiphinde sabuye lapha again. Sibuyela sorry my sister. Ndingimaxhamela ndingimamgcina unokwendlu chop unongwindla. Uncancashe. Uncancashe. So ncancashe. Dumalisile. Umba ukuduma kulukhulu. Uduma like. Look man, esami isiduko is exclusive bro. Sesasemambondweni. So ndilinya yeah yabona nomeva siyabe emhlabeni oyi1 nomeva wazithutha kanti engayaziwa yeah ikhabize esimsaziyo asikho saziyo unyanisile like asizalana namntu asimbondoza mina ndilinyasi uduma lakho ubhobhoza unqewani ucala inkomo emdaka unothinto ngathindwayo yeah ayibona uzawuyizela my sister ayo ora yakho ayo aesthetic yakho isiduko so lo ngimafama osisi kaloku izindanga zakho ziyazithanda isiduko indoda ku relationship ayisabizwa ngagama phele wami phele wami anithandi kanlawe Bejula hayi siko sami ukuthi bashe kamna nosukwini and tika ifumana imbokotho ngolawo ndayeke kuba ngumzangwa wazana ngene ntombi oh sure yeah uba upholile bro yeah uzivu uyatshintsha kaloku ndathi ndayi understand xa ungatshatanga awusebenzisa isiduko sikatata I hope now uyawubiza isiduko sikatatako bizo sakhe bizo sikatata bachatile bachata fethi bachata lakha ke wena my sister bandile lakha usebenzisa isiduko sikatata asma deep now usebenzisa time that's got to sadina abantwana bomtshato thina ndimndelo kusinohuthi uthathile ukutsho ibefani kunani uthathweni ayingowethu so awunobuza thina abazali qonde bayibo ndiyabawela umyeni njengotata okanye umfazi njengomama
yabo ayifane kodwa lonto hey umyeni njengotata not kodwa mina ndiyambawela umfazi njengomama. Yes. Yeah. In terms of grounded, how grounded. Exactly. In terms of fudumeza indlu yabo lo hlobo. Sure. But bani nomfazi cold kubanda noba ukhona. utheni sethu ba umfazi ofana nomama Unala aura naye. sure Yo. Ufudumeza. Yeah. Yeah. So yeah. Ufudumeza. I've seen her. ndo yeah Okay, so namhlanje this is a special episode uTasipha akekho, hence we are not live. We decided nobana mas honorishe uEnhle Cat Katsikatsi. She's given us more than 5 episodes, if not 10. huge She's given us more than 5 episodes, if not 10. Ayeke ukwa ubrother wakhe ke uDumalisi Duma lakhe. Yeah. Iduma lakhe. I think icingo lo show. Yes, yeah. Yeah. Uduma. Not Duma like. Okay, Uduma lakhe. Yeah. I think now Uduma lakhe more than 5, more than 20. Yeah, I think in the like 20, if not over. Yeah. So ke bakwi vibe enochatha boy 2. Vibe in it. Vibe and drive. Hey It drive and vibe. Exactly. Sanus reprehend. Bane drive and vibe. Bakumtazana FM. Unfortunately ke namhlanje was the last episode. Yeah. So sizothi ke my sister, you've played your part. Where usenze sayithanda iRadio siyakubulela kakhulu. oh guys Yabo uzawuqala kuHood ngemessage yakhe, message of support, kulandele ke uBK. My sister ke yena uzawuthini kuyi uzamwishela for lena yakho. Yamthanda kodwa naye yeah so. benimamele nonke mos namhlanje ne Yeah, sure. at least Yeah. So Hood ke uzawuba nayo athina mazwa before sibuze wena ba uziva njani. Athina mazwa wakho ke. Wa. Qala ngapi? Where's going yamthando Enhle? hey utheni uzayithetha lo hlobo Okay, yeah man. My sister man ya kudala ngamazi yabo. Maxamela, yes. Ya uba Maxamela. Maxamela. Yeah. Ya kudala namazi my sister. Ya ndimbukeli. Esenziwe izakhe. Yabo. Ndibona ba phofu ndizibuza ba hayi man wenza njani kanti yabo because ubona xa umuntu eyichana lento ayenzayo uqomba hayi man ine spice man Sure. Inochatha yabo so uqombe man uyayenza leyo so okona nimbukele yabo kusukela kudala yabo uyayazi naye so Ade wafumana allergy uhleli naye. yeah sasishoot into pha yona sikini wesbank Beqala podcast ngo28. hayi Oh, sure. hey podcast no yengeyo podcast but podcast and Sashuta something. yeah A talk show ke. sashuta something Ayikho ile podcast. So nathi bana up. uqala udibana Oh, sure. I was behind the scenes ne camera One look is flower. Sorry, fuck. Okay. Bopha? Bebalisa lo. hayi bo benibalise nini lona Yeah, how do I know it ke ngo? Because lo uthi nandi phamini zangayibalise kum. Wena uthi uyibalise nini? Meaning nditheni? kaloku wayithethe ndandiyithethile le nto ngokoni uyifaka ispice because Yeah. lo muntu nguye ekupheleni kosuku Eish. Okay, ke Susan Spice ke. Zange badibane ngepodcast. sadibana sasikwi set A1 Yeah. operator i-camera ndabe ndiyi-presenter and then wane allergic reaction wavele umuntu wanezixhala hey soyika kwatensi but ke Flowers ngiphathi kahle. waba grand watsho nami ndandisothuka noba bethunana abantu abangobhuti bayakwazi uba ne-allergy ndiyadlala oseflaweni so that's why ngazithengi flowers Oh, sure. Yo. senento sithele Philip ubhaleni ne Utyana ne allergy fana. Hey. Akayithi nepoko nje. Yo. Sane kuqeda vupoko up. Wayichaka wa. Mbone manje Hood yourself. ispice singaka sikani DJ ipoko bamela kanayitha. yeah so yeah bensagqibezela so my sister ndithi ngihamba uyosha udume ngazo yabo
emazweni sky is the limit yabo. Yeah. Asibonge ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga. Wena Thandi awunawo amazwi nje ofuna umnika wona. Uthi ngisapha kuwena naye bomvu blue. Sorry. Nje amazwi umnika wona. As someone who has started new things. Okay. I don't know you, but Like not in a bad way, but for a stranger, like I'm a stranger to you, but I know you from like social media platforms. But Ben Sicho Ngosizayo, I was asked just randomly, they were listening, I'm like, okay, and then they were like, last show, I don't know, is she going somewhere else? Or, and I said, no, she deserves it. I love her voice so much. You need to like expand, do your best, accept growth. It's gonna come with a lot, pressure. Place God around you wherever you touch. Pray that you're gonna work with good people and your surroundings, because we want to do good and better, but sometimes we forget. But the more you grow, there's gonna be more pressure, and things won't be the same. The pressure won't be the same. You're used to where you are right now, so you're going to a different place. So make sure whatever you'll be doing, place God first, and whatever you believe in every day. Good luck for everything. Oh, thank you, Thandi. Thank you so much, my angel. Yeah. Thank you so much. What was ukugqibela wena? Dimngalo umbhexeshi nje. Kabethe umbhexeshi. Qhubezela nje ubuswe busomqalele wena pha yena ntsini. Emoyeni. Cha ke usevidweni ke ngoku uyayazi ke kuyatrendwa apha. Dlala ngenyani. But thank you so much, man, Kwenei, for giving us this opportunity, bro. I'm not sure how much you realize the impact when firstly that you have done Kule Region. You have given us such platform, because there are a lot of people have been equipment yonke, you know, but they never thought about, okay, manfaka machita, manfaka abantu base ereni, manfaka abantu base kasi. Now shout out to you, man. This is the special one. I don't think yagenziwa le way ratweni. Kuthi abantu be show na bayahamba then bawupapayisana, you know. So I've been working with Kat, I think about 3 years. Stibana sisuka ku True Talent Search. Sikhangela islots sokuba songene True FM. Yena uzongena njenge presenter, mina ngizongena njenge sport presenter, you know. It happened ngokuba abe ngu Radio 8. Yabona pha xa ni select ngokwe numbers kuthiwa mhlawumbe ngo Radio 1 lo ngo Radio 2 ndondon. So I was sport 8. Yena she was Radio 8. You know, then that's when we met. Kweza zanga sadibana before. Okay, so uhlala kwa 8 uhlala kwa 6. Right? Eva zange nambona lo bhuti. Izange. But to be fair, mina ndanisuke eJoburg ngela xesha. Yes, 2024. So ndandisandobuya apha eMdantsane. So sidibana kulo way ke ngoku yena ulwela ilakhe icala nami ndilwela ilakhe icala, but sifuna ivote ebantwini. Sidibana liftini yase True FM. Sidibana izange sincokole yazi kuyintoni workshop. Uqala kwethu uthetha wawufole ebhankini emall. Yeah, I remember. Wawufolile ebhankini emall, and then xa ndidlula mna ndathi hayi nangila mfana uyi-finalist ye-sports. Okay. Ndaya kuye ndayombulisa. Nike hug. Yeah. Like, hey, hi. How's it going? He's like, yeah, okay, sure. So do you want a radio? Yeah. That was the start of us ke ngoku. Wabizwa eMtanzania FM. Unfortunately ke saphela ku top 5. Now masophela ku top 5? Yeah. Yeah, saphela ku top 5 at True FM. So wabizwa eMtanzania FM ndabe sendiphaya. Wathiwa no man nizosebenza nobabini nalomntana uKat, you know. Wathiwa hayi bekwalapha. Uqombe ukukhulela hug isela yayithi. Wayesebenza nobani kubalilwa abantu ke wasebenza nabo pha. Yabo qha wayemncinci ngoko. It happened ngokuba ke sibe siyadityaniswa senza ke ngoku iDrive.
sayishuna i-drive But also indlela eqale ngayo even kwa into yoba i-drive yeah, basebenza song. i-drives besingazosebenza so bayi-2 initially ngoku bendingena bendizaba yi-third voice so you know how i-radio Yeah, there's yeah. a guy who's an anchor, a co-host and then the sports guy You must more. Ever must. so ibizaba ndim Whoever must. yes ibizaba ndim uba ewe mazimazi But kuba silapha kaloku kufuneka sithethe ngendlela understanda ngayo i-radio so ewe ke Kandisaselaphi. exactly nditsho loo nto funeka siyithethe i-radio ngolu hlobo ayazi ngalo enka yephi enki lady Yes, una anchor. so i-host co-host and then ke ngoku kubekho u-sportsman ke ngoku yeah. so sizawuqala lo hlobo yeah, and then yeah, ke yeah. ngoku umuntu esasiqale naye owayeyi-main host unfortunately kwenzeka izinto akakwazi ke ngoku uba yi-host any longer now into ke ngoku yawela kum ke ngoku uba sisi Nyewe. Ungayibamba le wesi. ndabe ndisithi azange ndahosta ishow I'm thanks khangelani omnye umuntu ozayibamba kwathiwa unfortunately akekho omnye umuntu esizamthatha ngeli xesha tshona khona Yena. ndantywila ke nam ndaya ke you can continue sure. Wantywila nyani ke so wangena that's when ke ngoku siqale ukusebenza sobabini yabona ke radio ufuneka ufunde ne desk khona i-desk lo icontrolayo everything mic sometimes libala ne mic xa ufika uqonda ndicinga uba ndiyicofile okanye eyakho ndicinga uba ndiyibethe on ndikuye kuthethe kanti uneya ndimfakanga you know so such things iyenza nervous yabo so sasebenzisana she was so nervous she was so nervous andifuna ukubenza mistake in the Perfectionist, that's another thing ukubona laa nto xa ungumntu okhule good at everything you do uyabona ndikhule ndingulaa mntana mos even kwa ungena eradio ndangena ngemistake laa nto uba ndiye kwi-interview kuthiwa you sound brilliant awunoyiconsideration like ndingulaa mntu mna uba ndivele ndizifayinde ndikwi-spaces you know so naxa nizandifaka kule way ngokuba funeke ndifigarishe into entsha yeah and le nto ndiyifigarisha live abantu bebukele I think yeyona nto yayindibhenekisa the pressure of having to learn i-desk in real time abantu bemamele if ndenza imistake bayivile but njini benicinga ntonini ndingababuza ntonini but I will say kuye naye okokuba no do mistakes you know sometimes abaphulaphula they don't even realize okokuba wenze imistake yabo because uyakwazi uyiphinda icoveration ngokuthetha yabo so ndithi no zenze mistakes yabo yenza iradio for nini afuna ukudlala ingoma zilandelelana ndithi no siyenza lo usudlala ingoma siwenza iradio straight ingathi i-recording okanye ngimamele i-mix ya PPP yabo so put some jingles in between put some ndondoni yonke la way leya so wangumuntu koyifunayo yonke lo yamamela she's so quick ekufundeni because I don't think that noba yaba 2 weeks nje hayi chazi banda ndingafuna uyeke ndandingafuni also engafuni so into eyenzeka uyabona phaa kuthi e-studio mosne uba kukho i-desk and kuhlala umuntu oyi-1 and then uBK ixesha elinzi uba kwelinye icala so ngoku andifundisa i-desk sasisasaza sihleli kwi-mic eyi-1 literally uyabona hlobo sihleli ngani sasisasaza so okay hey hayi sibambe okay because now if ndenza imistake funeka khawuleze angenelele uqhuba basically so yaqala lo hlobo ehlele ecaleni kwami and then this 1 week wafika ngomvulo uBK wahlala ngapha ndathi hayi bhuti kaloku what andizi enza ndikufundisile i2 weeks yeah it's time now ububhudile sizawuqhubekeka sayifigarisha out and wayenza so that's when ke ngokukhetha naye ebuyile kwi-radio ngolo hlobo nokudibana kwethu and ukubuya kwakhe ubuye strong bra ubuye strong ubuye sekhulile and she gained followership she gained listenership eMdantsane FM so yeah usebenzile man to be where she is right now you know nale call ayifumeneyo kokuba okay eMdantsane FM siyakuboleka eMdantsane FM sicela uze kwelicala lingapha you know the other side ayakulo it's because of imisebenzi yakhe uyahamba kaloku
Onke Beria wherever she's going. Kodwa ke uceliwe, you know. What I would like to say kuye kokokuba makahamba uzibonakalisa man. Makahamba uzibonakalisa. Look, bekukhona i-True Talent Search right last year. I mean last week. 2 weeks back. 2 weeks back. So I was saying kuye zezakho is. Yebo? Zezakho is efenini. And yonke lawo ndiyakunika mina. Bonke abantu bakhoyo, it's not that ndiyabadelela but I see ukuba uyazithatha, yabo? But ke indlela zakho uThixo wazitshintsha before akathathwa kwelacala kanti ulungiselelwe kwelinye icala. Ungabisa audition because akufaka ku breakfast. Kaloku eBeria idibana phi? Oh, kanti uye eBeria ya. Wena So ungakhethwa kwakhe phayana kwi-True Talent top 4 yalapha eBCM ithe kanti kukuvuleka kwenye icala, you know. So namhlanje besenza lo way goodbye man. It was my last show naye. Sebenze kahle man naye. She's you azange zaxabana enye into angomuntu uxabana nabantu, you know. So mna ingathi ndingumuntu oxabanayo. Osho uyibeke ngani ba mna ngumntu oxabana nabantu. Ingathi mina nochuku. No, oyena umuntu ongenachuku nguye Shem, yes. It's so nice ke nayo ukusebenza nabantu abangenachuku. Umuntu ozokunderstanda, you know, azange saxabana okanye sike nje sithi namhlanje sifike ku tense. No, zange sayenza lo ile. Andincokola efonini ne? Siyancokola sometimes. Yeah, siyancokola. Benodikwa if besincokola ngasefonini. Njani? Ancokola efonini nabantu ndihosta nabo. Like Brian, xa uncone okay. Likhona ixesha apho qomba okay, ngeli xesha ke ngoku asithethi. Yeah. Like mhla umzekelo ngo9 uyabo. Oh. Akona uzandibuza wena, akona uzayithini like injalo. No, kodwa zange sabana amaxesha yes. Zange sanayo lo into ayithi. Yeah, kukuwe kuba ufuna uyiphendula nini. Exactly. But uba uBK into imfikeleyo ngo9 ebusuku aqonda okay, this would be interesting. Ingayi topic entswembu. Tumele VN uba mna decided ba andifuna uphendula into zomsebenzi zamphendula ekseni. It's up to me, but we've never had la boundary ba you can't text me after ixesha elithile. You can't call me. Never. The thing is radio, there's a lot of work behind, you know. Tina la 3 hours esinikiwe just nje sesiyopolisha so deliverisha lento besiyipheka asiyofikarisho kokuba sizawuthetha ngantoni phayana ngela xesha like a podcast lento sifike siyingcolisela ba preparationani guest kaloku sinikeni questions, you know, because nina nibanika on the spot, you know. But kaloku i podcast is different. We need that thing and ngwazi kuba ndithi ndiza kuthumelela i questions. No, ndiyayibulala i vibe yayo, you know. So radio siyawazi basibene topic for the week okanye for 2 weeks. Kusibhala phansi bajonga ke mina ngicinge 1 2 3 ndacinga 1 2 3 then sizokwenza ezoweke yabo. So i-radio that's la 3 hours into nje thina sesiyopolisha ngayo yabo. But man, thanks to God ngoba ndibenze naye because now I gained a lot kuye. So babini man, 2025 was just our year. I would like to say that 2025 was just our year, bro. So ku 2026 is just rewards. The hardship ka 2025, you know. US now nominator ngoku for sports of the year ku Eastern Cape yonke. Yeah, so yeah man. Sisebenzile bro. Sisebenzile. So ukuhamba kwakhe ayonto endothusayo ba wenzelelelo kanye 10 I know, but I know we will meet again. Metro FM. Okay, so it's my turn. Yeah. Kona manje ndifake izingungu kwenzela baba ndifuna ulila ndithi andiboni kahle. Zingungu nyani bro. Kabhlungu futhi. Well ke sawuthini nathina na mna ndawuthini. I want to say man Enhle well ke umuntu sekuxelela ba how amazing you are. You were phaya. But mina sendicinga in moments of doubt
always remember these words. Sure. And moments where yazi ngokuyazi high school nani top 3 student. Top 3 ngone bo andintswam. Sure. Afike varsity zanlenze naku top 100. Yabona ba Sure. You can be ntswam in this ufike ubone ba yeah ngangathi uxhomile. Yes, yeah ulo hlobo. But those are the moments whereby you doubt yourself, whereby sometimes awuzazi kwenzeke ntoni, uba ne glitches nala imposter syndrome ingenelele. Iyangena ngezikhathi. So just remember xa kuthiwa you are amazing, you are not amazing where you are, you are amazing as a person. So nobuyephi na la amazingness, la amazementness ihamba nawe. Sure. Regardless of ufike kobanye amazing aba how many times ever, still sharp and still. Don't look at someone better as someone to yabo. Look at someone who's akulola ube grand now. Sure. So at whatever point zonke izinto zithethwayo ngawe zizinto ohamba nazo. So awufika uaim kule ndawo yakuyo, ufika nezinto abantu bathu zizo. Therefore, in moments of doubt, just remember all the things that we said to you. So yeah, man, I think for the most part, number 1 though. Number 2 is don't forget them. Don't forget where you come from. Sure. Yeah, I think only to actually come. If ufike phayana wacinga fanele utshintsha ubomi wenza 360 uzawulibala apho usuka khona, uzoziphilisa ubomi beqanda. So always know where you come from. Sure. And if where you come from is not somewhere you don't want to go back to, make sure you excel where you are. Yeah. So as lo mazwi, as much as ayethethwa dishoutwa but they meant a lot of sense to me in moments whereby they feel man but then I remember he didn't say much only what it because you know ndingazitshisa along so nam nditsho kuwe whatever you are, whatever mood you are in, sometimes the mood they influence how we think and make decisions. Just remember uba usuka phi. Sometimes just to remember. You don't have to go back, just to remember about usuka phi. And I came this far. I've had a lot of bad days and zonke zagqitha. And I think lento ithethayo yokhumbula ubusuka phi sometimes iyakuncedisa uba uyiappreciate nale ndawo kuyo. You don't take it for granted. Ungafiki pha urelax okanye ufika ugeze. Xa uzikhumbula uba ndisuka phi nale nto ka life ndiphi ngoku. It reminds you to be appreciative of le ndawo kuyo and not take it for granted. So thank you so much. Final words is ichweba yabo. Sure. Ungayithanda into but uyithanda ikuzisela ichweba. Most yabantu abafana nami, not wena, but most yabantu abafana nami baye bacinga fana ba into xa uyithanda ngasukuyenze free because it's something that you love. Yabo Brian ndinolithanda manje so ndithi ke mna ke bonke abantu bahappy emisebenzini babhatalela for ukwenza into abayithandayo. So open doors for ichweba. Sure. Mna ndiziblockile amacanga kuba ngiqonda man even ne prices of food akumziwe because ndiyithanda man the way like ingathi kumbala ndivuyela balapha what I can get so I don't maximize ka ingathi no yafika forever le kanti steps bonke steps awuzoba umsasazi uthi na 89 eventually so enjoy this step, maximize potential yakho yonke ikhuphele kule ndawo ukwenzele xa ugqitha ungabi nasana lokwazayo yabo. Mna ngendiliqwetha if ndandenze yonke lento ndiyenzayo but ndazi mayise ezinye izinto ndathi ndifuna incwadi ndathi ndothi ndisezincwadini hayi usana liyakhala. So now wherever you are, maximize, don't take it for granted because what you take for granted will eventually be taken away. So yeah, I think out of I think wishela unqwenelela impumelelo ube grand moments of doubt uze kule episode. Hey mfezi. And she was even crying today. Ngibonile usulumfinya yedwa.
inyembezi ziphuma ngapha Yo ndimina kulila man. Yo She ndidiniwe. was crying, bro. akazulila ngonto mbona hayo Ah, no, akazulila ngohlela majita. zikhona indaba enibona ubuzawulile khona la bra Yeah. nasike ngqondo izamlilisa le izame ngakho konke yo jewe Ndidiniwe bra. I think ingxaki abantu ngokuba nibona bona because we only announced when on Thursday. Yeah, it's like, Ngoku sizawuphuma into Yeah. yoba okay ndenze show yami yokugqibela mna ndiyaze ixesha elingakanani oko ndihleli nayo lewe yoba yo nge-27 kaMarch kwenzeka lewe so oko ndimane ndizinika xa ndiyicinga ngiqonde yo Yeah. so ndidiniwe genuinely like Yeah. ulila ndidinwe nyani but usazolila, man. I know ne Yeah, usazolila because there are a lot of messages ezingenayo. Yeah. You know, xa siphuma umzekelo nyani ngoku even my phone is Exactly. going crazy ndinento ethi I tomorrow bafethu man yo So, the last lines when I was Puma, I was saying kuye, you know, it's so nice ukuba uliliswa because you got something better. hey Bra, in this country that we're in, bago abantu abatsha, bra. They are crying every day. Abantu abatsha, each generation yethu, bro, they are so heartbroken because of situation yelizwe school. Abantu bane anger, bra, abantu base South Africa fethu. Yonke into ithethayo ungathi sisiko siphakamisa kuthi hey ukutheni sinqolise sisiko wonke umuntu athi yabona trend ngalo way leyo, you know. So it's so nice when you see umuntu omtsha elila Yo. because of evuya, Hey, you know. so- So bro makalile man as much as she can athi efika kule ndawo afika kuyo aqonda you know what ndifika kwindawo endiready kuyo ndifika kwindawo bendiyithandazela because we prayed for the ezindawo sikuzo, you know. So makalile man bensitsho ukuba at least awulilele into yimbi bra awulilele ukuba kunyuke ipetrol awulilele ukuba uRamaphosa kayifakanga imali ethile ulahlo ngikhazini awulilele ukuba ulahlwe ngikhazini bra, you know. Ulila something that is good, something that we've been praying for. So yeah, Maxamela man, go well, go shine. Shell. Thank you, my friend. Shem ni wise nina like amazwi enu like ningabantu. nophefumlelana nomagatsheni nawo Bathexaka. baqalela hlobo niqale ngalo Ewe. this is the start of something new Also matching t-shirt. bathwala The nothwala sunglasses. newotchi Oh, you guys. hey But yeah, thank you so much, guys, man. You know. Anindenzela nto uba ndifike kule ndawo but thanks ndiyahlala. I'm joking. Besitsho ku BK and naye usando kutsho ngoku udlale indima enkulu kakhulu BK lo muntu ndinguye namhlanje ndifumana amathuba namhlanje ezomsasazi for me to grow ngenxa yabantu abafana naye idesk nangakwazi uoperator wandifundisa wandichazela nezinye izinto ba this is how you do stuff on radio because unfortunately andiyelanga esikolweni ndizawuya kodwa andiyelanga esikolweni into endiyifunde lanto kuthiwe ufunda on the job yafunda on the job, you know. So ndifuna ukulela man kubantu abafana nobukho. Thank you so much. I also want to send a big shout out to Uyaris Mabokela. Yo ndithwele lo mjita guys yabo ku True Talent lanyaka 2024 uyanga wayekwazi ukuthi engekho okanye engazuba khona athi ndikushiyele isitixo enhle ungabhuki ungayosebenzisa indlu yami, you know, knowing do yoba I have abantu abanjalo where he stays. so haya ndithi akanoba naye but sensitsho ba you ichoba radio serious Ikhona kodwa imali eradioweni. Ikhona imali eradioweni. But ke ebengulamntu ba even before ndiye kwi auditions thumela iscript sakho nithumelele i-recording yakho manikuve uprepared, are you ready? Sonke ezanto, you know, omalwande gidi. Thank you so much to abantu abanjalo nakubantu abafana nani wethu manje ninikhuthaza pha ba suzeke zweyabona we kwayezanto ningacela abantu banina aziminishinto okanye ngathanda izimameli, you know, but lanto yoba ndimane ndihamba ndibana nabantu mane besithi into yoba ungayeki enhle yabo zinendlela ezidla sidlala indima enkulu because sometimes awuyazi noba udibana nami ndikwimeko enjani ndikwesiphi stage umhlawumbi sometimes ubunobe kanti udibene nami
ndikwipoint apho ndifuna unikezela ngenxa yamaginxiginxa sidibana nawo kwezindlela sizihambayo. So I really do appreciate wonke umuntu oye wanendima ayidlalileyo ne-likes phaa ko-TikTok. Hey bethunana into nindenzele yona uTikTok ubutshintshile ubomi bam bethunana. Being active and putting yourself out there noba uyabhuda. I think visibility bra is the way to go, especially if ungumuntu ofuna uba industry. Even if awufuna uba entertainment industry, abantu bathanda ukuthi we must network and socialize. Ihleli nje iyathethwa lana ba networker, but sometimes networker is not necessarily meeting people and having a conversation with abantu. Sometimes networker is putting yourself out there for people to see you, and akufika ithuba ngenye imini bathi khona la mntana wako TikTok. So sometimes in networking akunyanzelekanga uba ube kwi spaces esithile nabanye abantu abathile, but ilanto yongoyiki ukubhuda phambi kwabantu and being seen by abantu uzama, because I think abanye abantu babethwa ilonto ba too cringe, andifuna ubona ngathi ndi desperate, I don't want to, you know. So I think kumuntu omameleyo nje, I hope istory sami ne journey yami inspires someone, especially abantwana abakhulele lokishini, abantwana abakhule kumakhaya angathathi intweni, even if ikhaya lakho li right, but I just hope someone sees me and look at my journey and get inspired, because nathi bethunana asisuke ezindaweni ezitheni, abazali bazamile ukusinikeza amathuba, but nathi siyaphakama asoyika ubonwa sizama. So I really do want to say thank you to everyone, to my followers, and to you guys, and to you, man. Thank you Majid. Nice. Ayike masingene ke usizonifaka amagajeni. Yabona niphefumulela too much. Engathi yakubhodarisha lento kamagajeni kule ndawo ahleli konje. Engathi yagowa nje. Iva mnandi. Kungaye kaloku nithethe nenza lento nani nayijuwe strong. Yayibona nansi nijuwe isenzeka apha. Mfanaka. Ngiyandoni. La siyazi nje. Nenza ukuthi ukule industry kuyo nje. So naye angathi I was showing her the ropes. We can do video together. Yes, no voice change. I can do video together. My friend buried her child without telling his dad. He was not supporting her while he is working. She was buried in December. Yesterday he was asking her, how is his child? He has been having a bad dream about the child. She sent him a picture of the tombstone and her coffin. Thoughts? Ichomi yalo my sister, yaswelekelwa ngumntana, ayamxalela baby dad, because baby dad yakamsupport umntana, even though baby dad is pana. Baby dad ngoDecember, baby dad mntana bamngcobe ngoDecember, baby daddy ngoMarch. Uyabuza habo umntana right man phupha kakubi manje ngomntana. Wasuke waphendula ngosendela ipicture elithe plus nenze nepicture ebhokisi. Wow. Thoughts? Masibuze wena Magatyeni as someone. Masibuze wena because wena ukuthi nawe nifuna unibuza as utata omntana. Sure. Can you start with as utata omntana? Let's start there. Good. Tata omntana. Hayi. Linxeba elo yabo. Uthi hayi nyani ngiyawuthanda lo mbuzo because umuntu akalivi inxeba xa ingondli notelo ngondli but uva amanxeba ngoku edithi elalewe ba ade anganixeleli yabo awondli nje so lo ndithetha ukuthi ba anoxelelwa ba ubumkhathalela umntana ubuza kwenza sure ba ugrand xa ungamkhathaleli okay phof andizazi dynamics ndingathi xa ungamkhathalela mhlawumbe uyamkhathalela but xa uthethe axhaxhazwa yabo okanye apha kondliwa kube engafuni umuntu ukondle xa bandifuna okanye akondli kuba let's just say ba akondli masingayicomplicate masingafuni ukumthethelela andifuni bengafuni and unazo means uyaspan but uqonda asuka manje uyaphambana enhle uthini xa kusendela picture umnta yebhokisi
Uwani yathwaza nithi hawo yathakatha. That is so real. Ntoni igama lalonto bra? Yo, hayi real ngxakela reaction. Yeah. Valid. Cha bra. Yo! Ndinezimnyama le. Yeah, yathi. Ngumntu othanda umane ejika. Nyani bra. Akachiwo ke noba hayi ke la muntu ubungafuna umondla ke uthenitheni. Ah, ungenaphi? Ungenaphi ubungenamdla umntana ephila? Uzamthini ngokwengasaphili? Yo, yabile magatsheni. Hayi. Hayi uzamthini? Hayi. Utheni uzaba ne-interest ngoku suddenly of i-well-being yomntana whereas Mhlawumbe kubuya ingqondo yabo. hayi sibuye late. Too late for mama. And uba ubungenazo sa bedrooms, that means ubungazundatsha mas. Because uthi ndiphupha kabi man, mhlawumbe nani kumane kuvusa. So hayi wena. Okay. Sorry. No, I like. I'm not trying to make a. Okay, yeah, fuck yeah, but yeah. since you ba uphupha bedrooms noba zithi njani ngophupha umntana. Eish. Mhlawumbe yambona. Mhlawumbe kaloku ungamphupha umntana ingathi uyawa okanye mhlawumbe ingathi uyatsha ingathi uyalidla okanye ingathi uyantywila ukubona ezawe. Yeah. Yalophupha abantwana. Yapa. Ndizama uncedana nawe apha because i-imagination yakho limited. Okay, nyansile. Yeah. Yo, I hold. Yeah, but bra. Nah man, Ungayombona Ndingaya. Yani ngaya. Yo bra. Ndingaya. Bras. Indoni. Soze man. Papa anovunywa lo mandiye. Ah, kaloku uyamazi nje Ncwajele ephi. Wo. Uzokwenza uzawuthathela picture nje yalathi kungena ku-Google images. Kuzobe kuvele namanye masa ezinye nathi. Kuzavela abantu abafileyo nje. Kuzavela okay xa usikuzabe kuvela namanye uzawuthini Xa kuvele amanye kaloku uyaxelela i-location. Okay. Amali heaven ndondona. Uthatha coordinates le way then uzikopeza coordinates usifake ku-Google Maps. Uyabona umhlaba wena nse Google Maps when Iyavela nase picture nje ba uphi. awuna picture. Xa ungena noba ndinayo iyachaza apho xa ungena ku-iPhone ungena ubhale ku-details uyaxelela location Where the picture was yes, taken. yeah. Kweyakhe lo befota wena ubethwe ngesithombe. Okay xa i-iPhone xa ithumelele nye iPhone it's the same situation. Let's say in a case they're not using iPhone. Yeah. enjoy ipicture ubunithumelele. Let's just make it difficult because he was a deadbeat like. Namntu ngamnika nje ifoto. Yeah. Uyawuzibonela the rest. Yes. Whereas kaloku Nabantu ngamnika akanoba nayo lo access kum. I don't think we'll go that far. awunotsho noba umntana uswelekile. No. Ungathini You come to a point whereby I don't know the experience, unfortunately, thank God. I'm a mum and umntanam uyahoheka khonto and Present tata fully present dad. But nangoku umntana uhleli notata. Senzitsho into entle mama simancomeni notata yabo. yeah, nyansile. aba Nale imbavu namhlanje ifike ngo-3 suppose ifike ngo-11 ibihleli nomntana wayo. no bengihleli nomtshana Nothi unyana wakho okusalayo umntana. But umntana. Yeah, umntana, that means you're umntana. present somehow. Umntana uyamazi. Yeah, I think everyone here is present. Yeah. So it's quite difficult Present. to go deep Present. in. Present wena. Ingozi yami ihlala apha nje studio. We'll do shoots together with the child. Oh, shame. Masohlala nabapha. unengozi la. Yeah. Sise nabantwana bethu senzeni ipati. Ingantswembu lo we. Yeah. Babond na. I've got a beautiful daughter. Nomntana 11 mntana. Hayi 11 years. Ngilona wakho. Uzawuba nesithathu umntanami wena. Abazindanga abantwana bethu. Basinalondo. It's that herb. Bazalwe nini? Uzalwe nini wakho? 2018. Hayi 2019. But somewhere. Yeah. Wena PK. I'm 2015. Yo, qale yena moslewaita. 2015. Kwe intombi. Intombi. And ngisengiye yedwa. So Wena That's nice. ngaka 20 ba? 2023. Into zangoku. yaqala umncinci.
Yeah. 2020 bakum 2021 sure. hayi shemunyamezelo Uqala Hayi, unyamezelo. kuze wena kuze maqhubela umakhathini oyini awu ngenye imini siyawuze sibe nechweba sibadibanise Yeah. ichweba ingenaphi ko kaloku uyoba entertainer andiyizi into umntana estudio engenamali umntana webhoreke kujonga ispace esininzi athi kanti abantwana badinga imalini kanti mina baby mom ngabona abantu baziyo hey hayi isike ngathi i-tense ngokule way ngabona abantu babaziyo abantwana badinga malini Ngixake abantwana beni badala ngesithi babaze kwi-birthday yomntanami. uhanga ayisibele choko umntana kahudi balethela i-cupcake eyohana i-cupcake gone too Pata no Tupperware. akashafuna akasakho nasistone hayi ayinoyenza noyenza loo nto leyo Ase sebadala makhathini. usiwa umntananga isitone esibembiza hayi ngabambi ora njengami Sebadala. Sebadala. Seyama no Tupperware ngokuba uye emcimbini. hayi njenge cebe ibhlukwe nezembe Angabameni. amazala ama-childish kangaka Bayeka. ndilombona umntana kakude ebembize isitone amen akalili nolila jo wena ungathini ngutata Go. utsho ngoviw once futhi wena tsike wabhokisi Yo jonga la situation qala ngumjita owenzela sesabe kulandawo. You know, so hey ayithetheleleki bra man. Andikwazi noba ndithi hayi usisitete be wrong ngemxelele because akonto ubuzayenza anyway because khange wenza into saphila. So sister maybe feels lokuba noba ndikuxelele man ngowaswelekileyo still akonto uzoyenza. So if sister wenze ngolo hlobo and ibe mna ndi absent father then I think I'm facing my consequences. love it but making peace man noba ndisenohlukene it's better to make peace with umntana endikhe nadibana naye nade nenza umntana noba senohlukene but I realize I have wronged myself ndazivimba le way I have wronged wena ngokuthwalisa u-100% omthwalo kodwa umntana simenze soyi-2 Yeah. and I have disappointed ifamily yam neyakho ngokuba yonke le nto ndiyenze ngolu hlobo now ke there's no going back but into endiyicelayo ukuba masiphilisane masikwazi uphila emhlabeni singacaphukelani at least nomntana angamane eguquguquka pha wes kaloku uzawuphuma kakubi ngaye wes ngoku Yeah. But make peace after umntana seswelekile. there's nothing left to do nje But yeah, there's nothing left to do. awunoba still benegrudge uthethe laa nto wawuligqwirha kodwa noba umthuke wamthini akazobuya But I think it will be the start of anger from the dad. After the death, umntana angaxelelwa uba umntana uswelekile. It will be the start. Umama maybe peace wayenza kudala uba akekho ebomini bomntana, I'm doing everything on my own. There's no point even umxelele umuntu oseswelekile uba look umntana uswelekile because bengekho kakade. So now kuzawuqala enye kwelinye icala. Still it will be a difficult one for utata athi ba it's fine, I accept umntana ngixelelanga ubuswelekile so let's make peace akasekho anyway. makes sense wo hayi tricky le as mama uthini wena niyamxolela afterwards xa usuqonda uba mhlawumbi nayo uyayiva le way athi cela sidibane ngikhaphe siyobona awunofuna hayi ndimkhaphe akakwazi kaloku uba ungatshele phi mhlawumbi yeah makacele kwi-relatives guys bengazuqunjelwa I second akazuqunjelwa that. ngumntu wonke ekhaya you know but mna ndingakhulula entliziyweni yam like ndingaxolela ngaphakathi entliziyweni yam ukwenzela uba ndingahleli nje ndisindeka nguwe uyabona but ukuba kubekho ubudlelwane phakathi kwam nawe mna ndikhawulelane nawe kodwa wena ubungakwazi ukukhawulelana nam umntana ekhona unfortunately I cannot do that uzawuzama ubuzisa apha ekuhlaleni abantu babezile emngcwabeni mabakhaphe bakubonise mfowethu angeke andiphumeleli. Quick question. What gets us to a point whereby as parents
we get to a point whereby akuvanwa, whether are we unfair as women to men most of the time, more especially if you're not married. Sure. Case whereby kukho le term thandwa uzimithisile. Ndiyaqala uyiva. Ndiqala uyiva. Yeah, naqala uyiva. In terms of xa isithi umuntu ba uzimithisile, we never planned a child. All right. Ne? We never had intentions, but we're practicing to have a child. Oh, sure. No communication. The day sengutata ngoku ba uzoba ngutata. Like I want to have a child. Sure. Or whatever situation esiyenzayo ends ba kubekho umntana. Yazithanda le nqawa. Sorry. Icula kuseradio yena uyabonakala ekamereni bawujonge ifoni. Okay, sorry Makatyen. No Continue. problem. But i-cases ezilidisha kwezinto ba ufumaniseke ukuba kukho tata abangekho present. Maybe are the situations whereby ebengafuni uba ngutata. But we're practicing to be parents. Now kukho umntana. Because I have someone I know, ungumfana endimaziyo. I was asking him, he's not present in the child's life, Sure. but une situation because I wanted to know why aren't you Why? present and all those Sure. things. And he was saying to me, "Apha ndibethwe ngenye blow. I was not ready for this. This person said to me, this is well taken care of, akuzubakho umntana and all that, but bubu umntu, I'm pregnant." Yeah. So the guy decided not to be present. The child is going to be 2 now. But umntana ngowakho. Hey, bethunana. Nomntana kenza ngando. Hey. So upanisha umntana ngento Like zikamama. sasilapha ngoku sana. Yeah. And ixesha elininzi even amantombazana bafuna uba ngabazali bethunana. Uninzi lwabantu azange bayiplane into yokuba ngumzali ezibusitsho uba abantu bayathandana benze ihloflofu zonke ezanto kuphuma umntana and ubunohlalisa abantu abaninzi umbuzo umuntu wawufuna uba ngumzali uninzi lwabantu bangaxelela into yoba I don't sasplanile naniplanile nina wonke umuntu wawuplanile wena Makatyen. uyayivela nditsho I might be revealed. abantu abaninzi azange Uplanile, you can say it. awungatsho uba wawuplanile But hayijonga mna zange. right Wabona kwi-relationship ku-safe uba ungamitha not that nayithethe abantu bawula umntana ko Yes. bokhupha le nto yho ya ndiyazi wayikhupha implanon Hi. hayi kodwa uninzi lwabantu nyhani abapleni uba ngabazali so ayikho fair into yoba amadoda bona bayakwazi uvele badecide into yoba xa kwenzekile bazawuvele bazikhuphe you know Yeah, because because chances they're are not nentombazana you know implanon wayikhupha wona Ayizange ndikhuphe ungathi azange ndikhuphe. I've never planned anything because always we plan things and then God decides all the time. so zange waya madlawana ya zange ube nayo kwa uba nayo implanon No. waya madlawana wena wayikhupha zange ndapreventa wa bwa That came out wrong. That came out wrong. That came out wrong. kanjani inyani yam mosazange mna ndoye ekliniki ndiyo-inject okanye ndisebenzise i-contraceptive abacacisayo ngapha zange but waphakamisa You've never did, even No, on pills or ever. anything. No pills, no nothing. no nothing You've been duck and diving. Lucky. hayi bethunana kaloku zikhona iplastiki kusetyenziswa iplastiki mos ngiyaqonda Yeah. so akutsho uba ndipreventa ngomthandazo manzithi No, I in promise terms God. of but now we all like we've got kids, so that period we're not using condoms. Maybe Sure. there was part of you saying I want a child or ndazange guys yo ndandisevasithi ya impazamo so that's why when elijake soloki umntana kayombazana itheni umntana kayombazana no of course kodwa ixesha afike ngalo I-timing was sometimes. ill preparation yeah ndenzela uba xa beba na 21 ndiyimpazamo kuyo hayi njani hayi uyompazamo wena hayi kaloku also ingaske umntana oyibukeleyo le nto ayazi into yoba xa umzali wakho wayazi into yoba kuza wena emhlabeni yayikhona i-option oh yes yodelete Yeah, so ikhona. uyayivela It has nditsho deletas. Yeah, ikhona. so xa umzali ezawuhamba yothatha i-pregnancy test kuthiwe it's positive and then akhere
full term until delivery, then you must know into yoba ebefuna. Uyaiva because zikhona indlela zo prevent into yoba umntana abe khona emhlabeni. So you were never a mistake, my dude. Uthetha njengomuntu wasevoice. Hey. Ayo bethulana. Hey. Okay, let's move back 55. It says I my brother passed away. Oh, Yeah. So my brother passed away, and at his funeral, his wife showed up perfectly dressed, full makeup, bright red lipstick. The moment his body was laid to rest, she turned around and left. When we questioned her, she said we should ask the woman he died with to mourn him instead. Yes, my brother passed away in a hotel with another woman, but still, how does a wife walk away like that? No tears, no goodbye, just gone. Is this grief, anger, or something else entirely? Sure. Aske sibuza uMakatsheni. yes, so iqala kum. Yeah. Ithi kaloku nje icekwa. I-grief leyo okanye anger okanye is something else entirely. Peace. Choosing peace, ne? It's peace. When you go to a funeral, like uzixelele bana, I'm here to just the statement I was the wife, but I've got no attachment anymore. Grief was long past. It's a pillar. Now he's no more. I don't feel anything. I'm fine with everything. Because I've lived without him. Yeah, Eva. Peace. Kwi-situation yokokuba ubungayazi ubungumuntu omthembileyo ubungumuntu ukhange ususpect anything, then uyabaka uswelekeleo unga-suspect anything. Yeah. Awuzazi noba mawulile ubukhathazekile okanye ulile trust yakho ibetray yonke lawo. I'm sure. Kodwa wena uthi ukhetha peace wena? Peace. Assuming bana kudala uyazi ba ukwenzela ile way. I think there are all the signs. What are those signs of a cheating person? Zininzi. More especially umuntu xa ngumuntu wakho. Khawuze noba zibe 3. Top 3 signs uba uyacheat uPK. Attention. I-attention yamadoda iyathanda like ushifta xa kukho into entsha. Ewazikwazi multitasker ezitu. Abakwazi ikhona into eshiftayo. Yanibona ndibhizi ndishaye podcast ngoku ndibhizi nezinye izinto ndiya-invoice ngapha. Multitasking. Yeah. So into zenu zivela msinya. So kule nto ithethayo bana uyiva njani umuntu wakhe yamva ukubamba okay the attention is shift to somewhere else. Now uyazibona into ezincinci uchuku luyakhawuleza. If uqhela unyamezela into ethile yam kasakwazi unyamezela because somewhere else he's getting fresher things. We attention yakhe ininzi kwela cala. Now babe ngiqhela ukhalaza ngento ethile ba ushiya soloko iseat ye-toilet you not. So now all of a sudden ndiyashiya kakade uqhele because uyazi ba ukucenga akusekho kuninzi ngapha. So there will always be signs. Ndiqhela ukusho athi umuntu I didn't see any signs. You always see signs. We just choose to ignore. Njani? Wesinto cheatayo and cheater intentions unless ke umuntu becheater for fun dibene nomuntu endaweni ethile but energy ne attention always show. I think kule nto uyithethayo mntase ndiyavumelana nawo. Ixesha elininzi ijampa xa e-invested kule relationship yesibini. Uba umhlambi zezanto zokuba ukuchithela ngomuntu angamhoyanga chances are ungangayiqapheli because use-attached kuwe. Yevela nditshoyo. Alright. But the minute edibana nomuntu onobe kanti potential Replacement. or your replacement, Okay. that's when ke ngoku they start moving ngendlela efani because unento ethi akasacinganga and then ubuya ndiva na. Ndiyakuva. Yabona nje. So umhlambi xa ingumuntu omosha nje engena sinjongo umhlambi zohlala kule ndawo amosha kuyo angaqhubekeka ahlale efana ungasuspect anything. But once fumanise kubingathi uyakhetha ngapha ya imbawu ke ngoku zizawuvela kukuwe ke ngokuba awuzihoyo kanye uyazihoya. Graduate with degree yasemdantsane ndibene nenkunsela yasemdantsane. Kanjani? Multiple times. Phone obviously. Energy. Wamlinde walala? No. Incoming calls. Akayibamba wathi uyibambe. No.
Uzayibamba kanti. Just immediately umuntu angayibambi call. Ehleli nawe. Khona into efana. Serious? Hayibo nihlele umuntu wami ngifuna uphazanyiswa ngabantu nje. Ayikho lonto. Hayibo. Okanye athe sayibamba athi ngihleli nomem. Akathiwo noba. Sizothethe lo. Akathiwo noba. Sayiphendule. Ayikho indoda echeatayo unless uya excel cheating. Uphendule icall. Ba, ngithe cheat. Ufuna utsala umboko Unless you always explain to other women that ndinomntu. Sure. So that incoming call, you know that uza mhlambe ncokola athi hi unjani athi hi I'm busy. Uyamazi ubusy thethe. Hey, usinika ne tips my sister. Yeah. Hey, wathi thelwa nyani. No, dinabo ubungqondo bendoda. Kind of izikhona ezinye izinto you will sometimes feel like kasenda ukuteach about how to do certain things if umuntu cheatayo. Wangamteach ngokwenzela ba Ungaboni. Yebantu. Umteacher kanjani umuntu othandana naye indlela zokwenza into ezirong. Ba imfundo sobetreya. Ndibonisa uba undibetray kanjani. If my man, if besizohlukana after 9 months but wena ufuna uzohlukana. Futhi jonga man usuka Whoa. in that way don't be baby real chill baby. Soze umntana nje. Yeah. Umntana wogcina. Uthi ya. Soze. Kulapha ezageza man. Batheni nabantu bale podcast uba ivalue yakho you don't value yourself. Sure. You can never teach someone to treat you bad for the sake of us keeping each other. Soze beko isithembu. Never. Nawe. the grand. I used to think I can now. That's about this time okay. No. That's about this time wena hood. Yo, anzayithandi. Nyani? You don't like cheating. No, Kaloku umuntu akasifuna isithembu umuntu angathanda ucheat. Okay, andithanda ucheata. Awuthandi yo cheat. Andisibaweli isithembu. Unqando na bra. Uyasibawela wena icacile ne? Yes bawena. Uyasibawela isithembu. Bawela la. Uyasibawela isithembu. Yes bawena. Nyani, uyacinga endlini babukela. To be honest, obviously now that ndikule ndawo ndikuyo andinoba sebanaso but go 2004 wawusibawela dadibana nomtata esithi aba bafazi bayi-2 ngabafazi bambo bayi-2 bobayi-2 behappy kanjani bra ingathi zi-best friends zihamba nobrother wazo hlobo behappy ngalo. Imagine ngo-2004 ngicaciselwa le way ngo-2004 ba abangabafazi bami lo ngumama walo mntana lo ngumama walo mntana ingaba ngathi ngama-well because omnye uzalwa Monday omnye uzalwa Friday ngabafazi bami bobayi-2 abantwana mna ndizodlala kubo ndize mna ndisithi masihambeni thina ehlathini siyobetha indaka nalamajita ayi-2 azi-brothers ngenxa katata but at the same time indlu lena yona indlu enjalo. Like kutheni senziwa ngwewedwa nje time kanimbuza obvious londo but at a later stage yayihleli khona up at the back of my mind ba lata mina litheni lona lento yayiligqirha nje noba kufanele kube ligqirha Yeah. Hence again negama lamqhayo ngicama lami noba namzabalile yabona hlobo la khona but ndaba fascinated in a way. Imagine 21 years ago. Yeah, 21 years ago. And okoko yayihleli apha ba yo ngapha ngapha asebenza sishutana i-podcast. Hayi. So sayibawela. Lo ndithi obvious ngoku awubaweli awubaweli banaso ngokusithembu. Given a chance. Nabo Uthani nzima nje lento ku. Uyayibawela. Asiyanifascinate ngaske bani Open platform. bani noba ne-episode nomuntu onaso ndibone i-dynamics zazo ndizosunderstanda Nanku umseleko. Okay bra undivile baniphendule njani? umxhosa walapha Undivile baniphendule njani? Sikhona kodwa salapha eMonti Akange ndi-explain Sikhona about apha eMonti? ndandikhe ndadibana naye eGratia and Fort
Oh, sure. bafuna lebo nakhona lathi bana naye and then yahlala nazo uTasiviwe noma uTasilondoni kodwa igama lakhe liqala ngo-S and I think omnye umfazi ngu-Inga andimazi omnye wesibini lo but nonkhe nabona pha eGrazi and Fort apha Nice. bakhona abantu abakwisithunzi Yixo Yes, phone. Andifuna uthi xa uphendula Oh, akacacisi. so explain about ke uzazi andifuna hood Engathi protector le relationship akuyo. awusifuni why ungasifuni yonele ngumuntu wami it's not convincing Lionela umuntu wami Who was straightforward? andifuna London mna you still okay wazange wabhaqa ukuchitha wena Bheke Yo, ndake nabhaqo. Yeah, ndake nabhaqo. red-handed Not red-handed, but that was the end of it, futhi. And ndaqonda hayi ndibhaqiwe so Ulele There's no point of denying it. There's no point of denying it. what yini I don't know to go deeper man kuyo but ke some head no no Wabhaqwa week. yeah no mna ndanda ikhathi zami zazisesifubeni zonke but the girl was so excited then wabe uyayiruna yonke lonto leyo kuphi lo excited lo makhopeni Bukhe wayithetha. owaziveza yeah efonini okanye face to face iPhone Wafona kanye wathi. kaloku yo hayi into ndikumbeni yo nasiyithenga le information Babhaqwa. how much for the story yo so ndabe ndiyabhaqwa ngolo hlobo waziveza wambhalela Psycho. I come to you as a girl hi girl hi girl qinisa nami ke nontombi yeah that's situation like that Bo so nami ndaqonda hayi no waza ne-receipt okanye wambhalela qha wambhalela Awuphikile njani? hayi zeyo ndandingenophika kuleya situation wazibetha zonke izinto like you state everything dates athi uyakhumbula Friday benxibe iskipa esijanjani Yeah. belapha you know so it was into enjalo then ndaqonda uba hayi akho andinachanele ukuba ndizawuphika apho ndithini ndizenze clever ndithini no ndiyenzile Wavuma. and ndicela uxolo and then that was the end and nami ndayiqonda uba jonga izusurvive le way wathini ke Because- ngulo uzivezileyo lo zivezileyo kaloku yaphela into yam naye noba nje nomyena wayezivezela ntoni inhloso yakhe ayikuziveza uba yazi nenhloso andiyazi bra ukuziveza kwakhe for sure kaloku wayifuna andiyazi bra promote upromote lahlobo but yeah ngenipromote bra Umxhele wena umuntu wakho promotion ngubani? ayifuna ngalahlobo no why what I think wathatha number without my consent efonini yam Ho. ngoma kopeni bathini nabo yeah yabona kumakhophe waphaphayo yeah ntoni Uthethile ke hood land kuyithethile. wayitheni Umuntu hood excited. Kamfuna umuntu excited. uzamthini but yeah ish hayi masiyeke nawe ibraz ekushit qaqwa masiyeke njani then you Waqhubelana scoop nini? once hayi that was my last time ndisenza lo way after ndabona ndaqonda uba le way The way ayizundisebenzela you cheat. ayizundisebenzela 2021 jonga siyayizama mani le way asikwazi ukumultitaska yabo sasisancutsha imask ngezasikhathi wawuya izawuthini loo nto izawuthini lo way Uyajika lo mfana. stress se-covid oh nawuzathi sisiphese covid uba uyayinguwe Yake se-stress- namhlanje utheni namhlanje Yake se- le nto yesebenzisa imike eyi-1 yake so stress covid bro yeah but ke hayi bras iyasohlula le way yokushit 2024 iyasohlula masiyekeni because yo yasohlula la way yazi abantu bangosisi bra you will find umuntu ongisisi athi kulento bathi nyani yabona bazincoma bona bayakwazi ukumultitask hayi sisebenzisa ngendlela wrong no bayisebenzisa kuzo zonke izinto xa befuna Nyansi. xa befuna uzasekumbe ngajolana yi-9 months Exactly. esindisiwe
Exactly. Uzakuxelela naye umuntu athi ndinomntu abanye, you know. So-ke lento But it's fine. Singayizama. Uyabo ungavele okanye akunike rules. Bakwazi nyani ukumultitask abe nyani nomuntu wakhe angufast naye but abe naye efuna attention yakho still. Lento ke thina sohlula thina siba excited thina. Uba nifumene entshani ngo ngifuna ukuthi good morning every day good night ntono hayi niyawazi ukubetha ngo good night cha Uvela wethu man uhleli phila hili emhlabeni kubnami bayakwazi ukumultitask and that's why we are failing thina singamagyani we get excited Wantombi wona ingathi akho happy ngokamoshayo ngokamoshayo uHeart wakhe uthi uHeart communicate naleba Tule exactly yabo siphila phake thina Kama kwa coach it. buka lokhu mamela umuntu enzekayo into enzekayo kokukho umuntu ezande naye ne yo wamka ningazange ndenze ndo naye wathi relocate akaphinda abuya azohlala lapha Okay. nanomnye endanandi naye so hayi ke sasihamba soyithuyo nginto mase kwasibizwa nasekumkani FM ku interview as a couple yangezo sikhathi Wow. 2012 2013 2014 So uzeze yasifonela usisithi bangicela udlalela umuntu wami ingoma ezingaphi kaphi. hayo angizenza wena ilento nicho baba ungacela Wami interviews ka. yami nami ndithi hayi incaki phayana sasi couple ka Facebook keza sikhathi Is a celeb. so hayi ke simane sisenze siyo kwenza photo shoot si dadi na wena Mr Valentine Hayi wena. wakuphepha kuthiwa ngi-EC today yeah ba quick so ngisonikuhamba phasam sayolala phansi kaphulu ndanibhala lokho ndandirapha oh show the lines ngicela uwishela umuntu wami Valentines ngelihlobo ndimthanda ba moved kwanalo sisi wayifunda wow I wish me no longer 30 notes okay so not at the hamba nihambe niye Garden Court so iziwe izame ziya so what happened is sasi then basesigela mos Monday to Friday then Sure. Friday aze ahambe Sunday so this Friday this particular tetshwa le number hayi uphi ubani wena ngibani yeah uthi number yami man ngibani and guess what dilapha ka 12 so xoka bra yeah ndilapha ka 12 and ndifuna nayo la yeah man so xoka bra man jonga otherwise iza uzonibona sendaweni ethile xa ngifika umehedwa hayo phethe bag hayibo ubusiyaphi ndiyazi ngene into suke ngiqonda mandihambe pha endlini kenzobethwa ngumoya hey noma ndimoya ke ngoku Washa moya. Umoya. uma uyaqoka yabo ndihamba naye apha endleleni yafumanise kwasendlini apha hey lona ebentatshile wathi ndizawufika a bit later mntu wami yabo khona into ndifuna uqoshelisa apha endlini better clutch boy ndithi okay camera ngifonela lo jonga mntu wami man kufike umalume apha andifikelele ebedini tipile so mna zalala endlini so but ngomsuzuze yabo wathi oh okay sho akho ngxaki sahamba nalo hey wazanyana into engayibhiliviyo ke ngoleyo nasendlini ndingena ndichopha ngachophi theni yabona ndibheka ndithi mama ndethetha ndifuna into kum yabona ndizamlungisiwe oh my friend man kandithi kaloku ngezoweyiweyi phethe plastic ongaka akho khonto imnandi engekhoyo sigalele ebhedini hayi ke my sister relax bethu umoya kamnandi dalala wabona kabantu balala twim lala ndafotwa bro Cubs Hey son. ndavuka wathi uzawulalana namhlanje yo walala namhlanje Wamyeka. wathatha inumber yakhe go wahamba ecawa ngicawa ke ngokuhambayo nami ndisekerke xa ndibuye ekerke bona i-messages bona ii-pictures zam ndiyazithunyelelwa ke ngoku I think uWhatsApp wayengekabikho manje ngeza zikhathi ndithunyelelwa kumixit ii-pictures zam yo hayibo ndithi and then uthi ndithathile nenumber yomntu wakho edile na ku Facebook you have
3 days ngixalela ngami if umxolele ngixalela Yo, asubuflathelwe zizinyanya. Ke ngoku bra Yo. eskela Monday ngifike ndathi elhlomo phela lecture ufuna umuve kuyiwa kwenye ngisheke ndedwa ufanga nix. Better, bro. like how did I fall so short manje kunto enhlele sendibuild elhlobo namfonela nathi baby man ke weekend bengahlalanga nomalume uxolo ngiyaxolisa wayengumuntu wayengixalela ke naye baby ba uyafuna kumfanele nifunayo yabo izinto zinjalo Sure. I feel terrible ndicela ulale nalamfana owusithi na uyambawela Jeez. how I see you sometimes but and right ke lo nifunayo yabo cha andizomenzana because No, wena. yeah ndicela ulale nalamfana Hayi. kodwa ngi11 then sixolelana yabo bra andifuna umluza bra but I know for sure basizavela nixolele nje akanoya zanga noya futhi Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Friday wabethu 6 lo aqala ufika ngaye mosiphelile ndimyeke ndimyeka ndarest ngepast 9 ebusuku xa ngisithi nguwe akathethi nothetha wangena wachoba qona ubreak ice man lile naziletha nalila ndacela uxolo nyani ke bra and like yanikhathaza lawe because from that moment onwards saqhubekeka 2 more years but zange siphinde sibe great Aye. and then dacho after that I believe you deserve more than Yeah. and usoloko paranoid even though mna ndizibonile ndithi sozinphinde ndiyenze le sozunibelieve Yeah. yenzeka bengenokuxalela bengakho ndikuxalela but ndikuxalele because yabo so please man ucala sihlehle akawathi akafuna ihlehle because yancanywa but ucala si work around the way it's been 2 years work around the way Hayi span. masiyeke daw kongolesine ngoza nithetha lento eyekumke ngokesigela sendihlala kwayiQueen yabo from la lesine bra for the next 9 months okondilila kanjalo mna lo uthi mayekwe ithenga umbosonqo yabona polo nitshepile umuntu sika yona ibe into engaka thatha 2 slices Hayibo. ngipikile kodwa siye 40 yabo ngoku nisakwazi ngiluza la wait andisiyo uyalila Awukwazi ukutya. kaloku ndisirelieve ngolo hlobo stress from then on Ywa. yanditraumatize more la way pause yena wamove on ndambona ngaye sehambe revivals mbona ngaye sesezipostini Uzixolele yena. hayibo utheni ngoqhinga weposteni ndigqithe town qhingawo hayibo uthi uzawushumayela endaweni ethile okay sure yabo lo hlobo lakhona then noba ndadibana naye nina ndadibana naye for a while man lokho ndigrand Sure. xa phinde ndidibana nam sendimkhulu ke ngakasandazi ndidibana naye ananoba yingumjita wakhe na noba yayintoni yakhe Sure. kodwa bangena etreyinini mna ndithe hlobo athi yandemazi noba ibrother yakhe ndala waqhetha ubuye mntwana lo noba imbava yakhe le wandijonga wandisehla wayehlisa nantsika nguwe kaloku ndangenanesha man andiflet into esiyalukuzela hayi from then onwards hayi ndaphinda ndadibana naye ngenye imini ke ngoku elibrary because ndandithanda ufunda etawuni elibrary Sure. fika dibana naye funda phaa naye ndamcela uxolo bra sorry man ngento ndayenzayo kuwe wandinceda ndihip hop ndikhoyo Yo. grand wonder if ke nandihleli nawe ngendisekulaa nto nangoku Yeah. ngendaqoka ndathi ndikuqolele kanti ndisekulaa nto so inkosi kakhulu my brother ndathi yo hayi ke ndiyavuya uba ulele indawo ebhetha either way mna kubhetere loo nto ndithanda iindaba ezinjalo zoba noba umntu besisipana sonke once afumane indawo engasentla ndiyayivuyela loo nto noba mhlawumbi ndike mdaka but into endivuyelayo nje into yobana ukwindawo engcono akuthiwa mna ndiyaqhubekeka yena etshona So zange behet nje.
Kaloku akusekuse iminyaka segqithile ngosendi rapper nami sendiperforma kwi-stage ezikhulu senditravelisha but man ndandifuna uyenza naye la way but yes. Oh, sure. Yazi yo ndinothusile ngale. Sure, good. Yeah, but man yo into endicapukelayo ngole soze ndiyenza. Uchithi. Man bra, yo fuck. Hayi. No, like man. We hate her with a passion. No, like yazi. Yona imnandi xa uyenza ne, but what comes after? Yeah. Like xa solubhaqiwe. Uqonda you sacrificed mhlambi 20 minutes for 20 years wenxeba oluvulileyo ngawo. And there's design enjani since brass when you look ugrand. And I want to start in low end because nasebhayibheleni ninzi lawo leya. uDavide wayenento yonke bra. Davide nento yonke eyi king wathi wothi wabona umfazi wenye verse athi masambeni siyo Yeah, sure. What wena ndikufuna pha phambili ustrong wena anyane hamba yaphambili yacisa pha Yeah, for sure. pha wathi jonga wena ngowami yabo Yeah. sayinento yonke bra and then emveni koko everything fell for him yabo so it downfall man there qha ingena kamnandi Downfall ngena kamnandi. ubona sowufolisa awukubona naxa uchama ephupheni kumnandi ngokuchamayo but xa sowurealize uba ndiyazichamela unemur Ngawazichamela. wokungekho kuchamela nje Ephupheni, andibuze ephupheni. uchama kwince-green uvuka ubushushu kumnandi njengoba uphuma kanti ebo bushushu behla ngawo uphuma phaa kuwe xa uvuka ekuseni bo uneentloni zophakama bese ndibuzile le and nexesha sengu-1 hour 30 minutes so hayi ungumntu uthethile mos Yeah. bafana 1-1 nepanam. Oh, nice. Closing remarks, anything? Wenza noma my sister abantu bangakufumana phi? Awufuna ukwaziwa ne? Uright la magatyeni, banizo magatyeni. Hayibo, afuna ukwaziwa? Kaloku unantsika private. Unkule kerke. So akazukwazi ukufika sorry. Akazukwazi kodwa ke. Okay, la muntu bepha last week. Ngenxa yeah, sure. Bengazukwazi uviwe thethela hlobo. Therefore, yabo. So uright la maga. Safana ndithi maga featuring maga. Utyeni bazazidibanisela. Hood, closing remarks star. Yo. Inhloko emdi na. Ndicinga ntoni? Cinga enhle. Ukuhamba kwakhe. Manje you traumatized boy. Ngeke uzambona konje. I'm a patient game. Ngathi bese nansikini. Akamna Hayi into ngokunini. Nalapha esilandana uzoba khona. Okay. Uzawuzama we uzamana usithi la usitafonini. Tune in live in the morning. Mono 8 to 9. He's so convinced. I love it so much. Sayibona Monday. Siphethe ntoni kwenzela Monday ibubizwe phana na. Phone page nami. Kaloku wena mntu uthi ayi niphetha nto. 150. Ubiza izimali lokwazi usaforda. 150. Ingxaki ndiyakwazi awunamali so ndifuna ubiza imali so ndifune ndibiza imali endiyazi uba ndizayifumana because uba ndizawuthi masithi 1000 ndibhanxa mna so ndiyayifuna 150 yam 9000. Closing remarks good. Ngikhona bendicinga mana bra but awona bendifuna uyithethe yabo so iniphazamisile. Ufuna uthini kumagatyeni wani? Kumagatyeni? Hayibo. Njani? Amakuvala. Umagama kokuvala azaphinda azathini kumnandi banaye. Okay, yeah magags Magags. Uzuxa une chance uzuphinda uze yabo noko ingqondo yayikhulula le ndawo yabo nje ukhulishe off ezinye izinto yabo ungacingi too much yabo umna ngihlala kwispace esingaka ke mna so ndiyafuthaniseleka pha so xa manje ngisiza apha at least ingqondo yeah uyabo so
sispace esigrain nangona for him sometimes sendifake ezingxakini yaphendula ngenxa kabra hayibo ngitheni mna Could be. Yamaz. inoba kayi4 yo amatyela ayi4 yokuqala khangiqale yokuqala yokuqala blind date no i-blind date ndandiyithethile naye bajoka ndizayo kwi-blind date yo nay enye eyokuqala i-blind date andiyibali uyayazi andimxelele eyokuqala wena bra Ubale into wathetha zayo. wayibeka so wayibeka wayondlala yabo no. andifuna uphinda ndiyithethe kaloku uba Okay. wathi ntini yabo wayithetha qha into yabo bubuxoki ne wetshini hayi bebuxoki waphinda wesibini aphinde ngaxoka waphinda okay aske Uyabo. saphinde ngixoke from now on handizotyhila enye ke ngoku ichapter siku-10k ngoku sinabantu abatsha bazastrandis hayi wesiku-11.5 11.5 ya yo athi laa nto hayi ndilungisa iskipa mali ngandiyehle weyithini iyabetha la wefa ya okay sure hayi ke uqibile ngo ya busithini kanti udithi qibile okay hayi ndiphinde khotmane yam Sepura, thank you so much man ngokusibiza no Cat. Yeah man. Siyabulela ngelithuba. Besizothi papa ku Cat kuvulwa kwelinye icala liyavalwa icala sikulo so yeah man. Hopefully sisazombona manje siza pha kwi channel. You know, this is not the last time. Yeah. I hope, you know. on a contract here forever Yeah, on a contract here forever, yeah. Hopefully le ndawo yakuyo akuzochiya uba asikufuni kula ndawo, you know. restrictions. Yeah. So thank you so much, Nay, and thank you so much, Kat. All the best. Thank you, my See you friend. at the top. because now he has at the top now she have now highway who lo mthitho kwayisithweni no she am not the highway oh yina seni kumele i-highway ithinjwa igama obuselana buha abantu uyazi ine potential enjani lamthitha go ithi ubhanqa my sister wase bekufotwa nawe egarage for uthetha ububhanqa uyi-celebrate ngoku Hey. wo wawumkhulu yembo wo i-big story size wanye hayi andisahoyo phofu bendingahoyo kwaqala phofu xa nihamba nawe Yeah, But yeah. ngoku andihoywa kakhulu kaloku ngoku ungathi chaza usungagqibezela biza intoni bezintathu Bezithini? biza intoni igender iqala ngoku kaloku ukuqala ukubhifo andithetha leya ngoku liya ngoku zibrazi ngoku okay kufuna utsho ubhifo ndingamchaza hood enhle ufutile Kalele wena. closing remarks I just want to say thank you once again ningadinwa wethu ndim yabo yewethu ukuve kufacebook nako kwezi platforms singabantu abaduka msinya wethu na asoze uyive kumla wezi uyethe zanto zoba upretend ngathi uyamthanda umuntu kanti uzothetha kakubi ngayo ne sinto engasenziyo angikwazi upretenda yabo so soze ufana uyive kumlo soze ufana uyive kum noba wena ungathetha into engekho grand ngam ndingakutasha ecaleni ba regardless my sister you always noba uthi ewe andizophinda ndithethe nawe but uyazi inhliziyweni ndikancane andinguye umuntu oyedwa bendingathethi ngawo bendithethe nee-followers asensitsho kaloku apha most wethu naba bantu mhlele nabo athi sidinga ngofanayo ndingaze ndicinga uba ningaze nidinwe ndim nina yho suso yho chini sangu usuka wena usuthi si usuka kude naye wena usuka kwi-allergy naye Hayi man. yeah, no, but yeah, thank you guys so much and ndifuna ukutsho ndithi hey bethunana ndibubungqina bokuba no man is an island you know
So ingaske abantu singabathathi for granted abantu abaselifeni yethu. We must always value and appreciate abantu, especially abantu babonayo ba benza inzame yobazoba iphathi yobomi bakho. So ungafani nguwe and uzayi make up elifeni by just being alone. You know, you need people. And yeah, man. Mandibamba up. Yeah, thank you guys. So mna ndifuna uthetha nawo noMakhatyeni ngokusenthethile nawo. Sure. Ba ya nawo my sister man. Ungayiki yabo. Business yakho nebona ekhula so ungayiki. Qha ufuna uthetha loo nto. All right. I'm good. Yeah. This has been the Oh, benibuza ujonge phi? Oh, incwadi uPeter zezi ngebe Yo, hayi umuntu editale way. So, yeah man enhle man andiyabawela ukuthi kuma system akasithandazele before sihambe. Sure. Thandi. Ndiyabawela ukuthi icela uthandaze. Nje. But igama lami yalibiza. Oh, Makhatyeni. Late, it's fine. Zayikhathi. Andikhathini noma. Yo. Wakwani ifana ngikhethe episode yami nawo. Andikhathini. Ngikhathi. Siyariska kodwa ngobomi bethu. Uzakwazi ukuwelisa isandla sakho pakubhike? Yeah. Kafu ngisuke ngadibet. Wa. Okay. Ufuna ukuhlala becango wakho. Nemhlala apha eceleni kwakhe lo. Kaloku benzuda ngifuna usithi ikhema. Oh, hlala phansi. Akwazi ukuhlala phansi. Phansi. Hayi sithi. Hayi shuntu ngibethi. Kaloku uzisa uhead no. GPV. Oh, so That's not my manners. Okay, tell us my sister. Okay. And thank you, Lord, for this day. And this one is the day that you have made. It is not by mistake that we gathered here today. God, we ask that you walk before Uentle into this new path that she's going into. God bless everyone that is going to be around her. Anoint everyone. May everything that she will touch be a blessing in everyone. Bless every one of us that we multiply wherever we are, whatever we touch. In everything that we do, we must excel, and we always do is with a heart that is willing every day in and out. Thank you, Lord, for everything, and abantu ababukeleyo that they will always be a blessing into a podcast Neifu. And God, we know that you see things before us. May everything that we want in life come to pass. We thank you, Lord. In Jesus Christ we say amen. We are out.